Республикӑри кашни муниципалитет хӑйне евӗр. Ҫӗмӗрле районӗн тӗп ҫитӗнӗвӗ – ял хуҫалӑхӗ. Халӗ унта пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Районӑн паянхи аталанӑвӗ тата ҫивӗч ыйтӑвӗсем пирки тепӗр сюжетра. Муниципалитетӑн администраци пуҫлӑхӗ Лев Рафинов пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче пӑрахӑҫа тухнӑ ҫӗр лаптӑкӗсене сахаллатас ыйтӑва нумай тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Районта уйрӑм ҫынсен хушма хуҫалӑхӗсем аталанаҫҫӗ, ют ҫӗршыв инвесторӗсем те ҫӗнӗ предприятисем йӗркелеме хатӗр. Юлашки 11-мӗш ҫултан илсессӗн эпир пилӗк клуба модернизацилерӗмӗр, ҫӗнетрӗмӗр. Унта пурӗ 2 миллион ытла республикӑран укҫа-тенкӗ илме май пулчӗ. Ку питӗ пысӑк пулӑшу. Тав сӑмахӗ калас кать республикӑра ҫакӑн пек программӑсем пуррине. Унсӑр пуҫне шкулсенче вӗсене модернизаци енӗпе, юсас енӗпе, лайӑх вӗренме условисем туса парас енӗпе те питӗ хутшӑнса. Районта тыр-пул туса илес ӗҫ лайӑх пырать. Тӗш тырӑ тухӑҫлӑхӗ республикӑри вӑтам кӑтартуран лайӑхрах. Гектартан 32 центнер пухса илеҫҫӗ ҫӗмӗрлесем. Анчах та выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетесси пирки кун пек калаймӑн. Республика Пуҫлӑхӗ мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакни район экономикишӗн япӑх пулнине палӑртрӗ. Мӗншӗн тесен аш-какайпа сӗт-ҫу производстви аграрисемшӗн чи тухӑҫлӑ ӗҫ. Лев Рафинов мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакни пӗр фермӑра лейкоз чирӗ сарӑлнипе, ӑна тӗп тума тивнипе ҫыхӑннӑ терӗ. Районта малашне ӗнесен йышне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра 200 пуҫ тытмалӑх сӗт-ҫу ферми уҫмалла. Ҫакӑ сӗтпе аш-какай производствине ӳстерӗ. Районӑн тепӗр ҫитменлӗхӗ – шкулсенче ачасем ҫитменни. Ҫавна май вӗсене ача сачӗсемпе пӗрлештерме тивет. Халӗ районти шкулсене вӗренӳ ҫулне хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗлӳ ҫурчӗсене ҫурлан 25-мӗшӗччен юсаса пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.